Betina monster guys, ini besar sekali tanduknya. Nyari ini guys di pasar Karanggede. Besar sekali tanduknya. Mas. Banteng betina. Sapi ucul. Melayu. Wah, kuning omah. Kuning omah, kuning material. Kuning toko bangunan. Nih dicil, sapi nih. Ini masuk bang. Toko bangunan. Wah. Sama bunga ini. Tuh. Aku toko bangunan. Hati-hati lek. Ngumpet ning ngeleng. Colok lek. Yo, metu yo pi. Oh, pedet to iki. Lur. Evakuasi. Babone ya. Babone. Super. Anang wis cuy. Jadi to, Bang. Bandangin kono putu ae. Bandangin sih. Rapopo sapine ya muncul. Boleh bokne. Tahan. Motornya ditahan mana montore, ada sapine. Nanti. Wis enak mboke aman. Mari medeni sapi sing nyoteng kuwi kok. Wah, aku lagi teko. Kok mana nabrak pit kok ya. Lah kowe iki ngarep wae lho. Betul.
Mas bolo. Hati-hati bolo. Yo lurus aja. Lurus aja. Mas montang. Bisa. Bisa. Lucu deh. Wah, ini ada lagi ini. Mas Le, rada galak iki. Yo, lurus. Lurus. Masih. Ramai sekali guys yang mau nurunin. Terus. Bongkar. Iya. Pendu kok. Oke. Putel. Wah, ada pedetnya. Betul. Waduh. Aduh. Catet. Yo. Jadinya cowok ini. Jantan. Wih. Mas, bocil. Bocil, sapi bocil ini. Ya. Wah, beratak.